Уҥуор дойдубар Чурапчыга тахсар буоллум. Киэһэлик куоракка өрүс биэрэгэр киирдим. Киһи элбээбит, өрүһү туоратар борохуот хойутаабыт. Тэһийэ сатаан сорох дьон аһыыр, сорохтор кэл да бар буолаллар, дьахталлар таһаҕастарын маныыллар. Бу өрдөөҥүтэ сэрии бүппүтүн аҕай кэннинээҕи кэм этэ. Онон эр дьон ортотугар эргэ кубарыйа барбыт синиэллээхтэр, гимнастеркалаахтар элбэхтэрэ. Кинилэри ким барыта сэргиирэ, ааспыт сэрии туһунан сураһаллара. Ити дьон ортотугар мин өр олордум. Арай көрдөхпүнэ, өрүс кытылыгар кылгас холтомо саҕынньахтаах бэрбээкэйинэн охсуллар өҥүн сүтэрбит үһүн уһун ырбаахылаах төбө сыгынньах эмээхсин уҥуоргу биэрэги одуулаһан хохоллон турар, дьонтон тугу эрэ ыйытан көрөр да сапсыйан кэбиһэллэр, сорохтор күлсэн ымалдьыһаллар, оттон эмээхсин быар куустан эмиэ тонолуппакка одуулаһар. Аттыгар хара кырааскалаах хара хаптаһын хопполоох, суулаах таҥастаах олоро иккиэн ньээлбилии холбуу баайыллыбыттар. Мин кини аттыгар тиийдим, кини эргиллэн атахпыттан өрө көрөн таһааран баран киэр хайыста. Кини эмэҕирбит, хайыта хаппыт мас курдук мырчыстаҕас хара бараан сирэйигэр биир да тымыр хамсаабата. Арай тимирчи олорбут ыас хара харахтара уоттааҕынан көрөллөр. Эдэригэр кини чэмэлкэй киэҥ да харахтаах кыысчаан эбитэ буолуо. Ол оҕо сааһын, олоҕун ырааһын, сырдыгын бэлиэтэ буолан, билигин үрүмэ маҥан баттаҕа сиккиэр тыалга үрэллэҥниир. Мин эмиэ өрүһү одууластым. Син өр, ол курдук сэргэстэһэн турдубут. Эмээхсин миэхэ эргиллэн сэрэхтик «Тукаам» диэтэ. «Туох баарый?» диэтим мин төһө кыалларынан эйэҕэстик уонна киниэхэ утары хаамтым. Эмээхсин мичээрдээбитигэр көрбүтүм, били мырдьыстаҕас хара сирэйэ сырдаан ыларга дылы гынна. Сорох киһи кырдьан да баран тупсар курдук. Итинник ис киирбэхтик мичээрдиир буолааччылар. Ол үксүн үтүө майгылаах, амарах сүрэхтээх кырдьаҕастар буолаллар. «Тоойуом» диэн эмээхсин оргууй этээт, түргэн-түргэнник, чин-чинник саҥаран барда. «Бу туох хара хорой? Баарыын сарсыардаттан борохуот күүтэбин. Тоҕо кэлбэт баҕайыный? Биһиги Чурапчыга буоллар, уу кытыытыгар бачча өр олоруо этибит дуо? Бу ууну арай тумнар буо. Ыксалбар мин хас да хонукка эбэбин эргийэн көрүөм этэ. Бу күүтэн таах эрэйэ олор таах олорор эрэйэ диэн, бачча чугаһаан баран. Эмээхсин чахчы абаккырар быһыылаах уйадыйан ыла-ыла саҥара турда уонна уҥуоргу кытылы чаҕылыччы одуулаата. Дьэ тукаам, эрэй бөҕөнү эҥээрбинэн тэлэн, муҥ бөҕөнү муннубунан солоон, утуйар ууну умнан, аһыыр аһы аһаамына, төрөөбүт алааспын хомустаахпын ахтан, хайа охсубут аҥаарым, быһа охсубут быһаҕаһым буолла. Эһиги, эдэр оҕолор барахсаттар, төрөөбүт буора ахтылҕана диэн тугун билиэххит дуо? Онтон сорох сордоох күнүн-түүнүн киниэхэ курдары таттаран, бу айылаах тиэтэйэ, ыгылыйа турдаҕым. Ыраах Булуҥтан бу дойдубар таттаран төннөн иһэбин. Ону кэлэн бу бачча чугас бүтүн күммүн сүтэрдим. Эбэм бэйэтэ хаайдаҕа үһү. Мин эмээхсини борохуот сотору кэлиэх кэлэр диэн уоскуттум. Чугастан табаар дьааһыгын аҕалан, онно кинини олортум. Ыһыкпыттан бэссээр гыммыппар буолуммата. Олорбохтоотубут. Эмээхсин арыы уоскуйда быһыылаах. Нам-нум буолла, баттаҕын көннөрүнэн, тостубут кырыбыайканан анньынна. Онтон иккитэ-үстэ хаҥас этэрбэһин оһун туппахтаан көрдө. Туран, чугас бүрүйүөн бүрүөһүннээх таһаҕас кыстаммытыгар тиийэн, этэрбэһин иһиттэн тугу эрэ араҕаһылла. Саппыйа быһыылаах. Эмээхсиним түргэнник уҥа-хаҥас көрөн кэбиһээт, мин киэр хайыспыта буоллум. Аны туран, били саппыйатын сыллаата быһыылаах, чахчы өр, сырылаччы сыллаата. Мин эмиэ кистээн, хараҕым кырыытынан кинини одууластым. Эмээхсин саппыйатын сүөрэн, уҥуох буолбут титирэс тарбахтарынан тугу эрэ кымаахтаан ылан, айаҕар угунна уонна бэрт минньигэстик уоһун салбанан кэбистэ. Мин тулуйбатым, хайа эмээхсиэн, табаҕы сиир эбиккин дуо, табахтааххын дуо, бэрис эрэ, сарсыардаттан тарда иликпин, диэн ити табаҕар баҕаран көрдөстүм. Эмээхсиним сирэйин мырчыстаҕаһын иэдэһигэр өссө хойуннаран, хара харахтарын сымната сылаанньытан, мичээрдээн кэбистэ. Нохоо, табах үһү дуо, буор дии, буор эбээт бу, диэтэ уонна түгэҕэр буордаах саппыйатын миэхэ уунан көрдөрөөт, кичэйэн хам баайан эмиэ хаҥас этэрбэһин оһугар уктан кэбистэ. Онтон дьэ быһааран эттэ: «Тукаам, миигин муодарҕаама, ити мин төрөөбүт алааһым буорун кистээн Булуҥҥа илдьэ барбытым. Алааспын олус аҕыннахпына, сүрэхпин-быарбын сымнатан ити курдук сыллаан, амсайан кэҥиибин. Чугаһаан баран дойдубун, алааспын Хомустааҕы өссө ордук аҕыннаҕым үһү. Сонно сотору борохуоппут кэллэ, һуу-һаа буолла. Уҥуор тахсан сор болдьохтоох аны ааһа барар массыынабытын күүтэргэ тиийдибит. Бу сотору киириэхтээх диэн эппиттэрэ да мэлигир. Били эмээхсин туораспыта, илиҥ эҥэргэ тахсан талах быыһыгар үмүөрүһэр дьон ортотугар маҥан баттаҕа туртаҥныыра эмиэ да олорорго дылы этэ. Мин бииргэ чэйдээри кинини көрдөөн булбатаҕым. Истибитим, бачча чугаһаан баран хайа муҥун хаайтаран олордомуй, алааспар сатыы да тиийиэ инибин диэт сыыры сатыы дабайа бара турбут. Оччоҕо массыына биир-икки эрэ, ол-бу такси, мотоцикл эҥин диэн суох кэмэ этэ. Уонна ким да билбэт эмээхсинэ, суолу билэр буолан туруннаҕа. Онон эмээхсиҥҥэ ким да соччо кыһамматаҕа. Хас да хонон баран Чурапчыга ити дьикти эмээхсин туһунан манныгы истибитим. Эмээхсин самыырга суос сатыы үс түүннээх күн хааман, дойдутугар тиийиминэ, аҕыс көстөөх сиргэ кэлэн суол кытыытыгар сытарын Куратов диэн нуучча шофер булан дойдутугар тиэрпит. Эмээхсин икки атаҕа сүүлэ иһэн хаалаахтаабыта үһү. Эмээхсин аата Балбаара эбит. Ити эрээри оройуон киинигэр тиийээт, өр тохтоомуна, Балбаара эмээхсин сэттэ биэрэстэлээх төрөөбүт алааһыгар Хомустаахха сатыы ааспыт. Алааһыгар тиийэн, икки илиитин быластаан туран, Балбаара эмээхсин ытыы-ытыы салгыны кууспут уонна умса түһэн сытан алааһын кырсын сыллаабыт, уураабыт, имэрийбит. Ол курдук Балбаара эмээхсин балайда сытан, нус-хас буолан баран, дьиэ туран чугас ыалга тахсыбыт. Дьэ итинник буолар арыт төрөөбүт буор ахтылҕана диэн доҕоттоор.